Puilano kha kaham yapharo Tripura hasteni joto lukurokno. Hwnkhe kok hwnkhe chwng tini o press meet ringjakmani already elaborate khlaikha. Haiphano ang teisa sao je press meet khlaimani wngkha bwla thangnai je 12th of January je Bubagrani kaisa mass gathering wngwi thangkha. Abo wngkha bwla Demdukni Rungnokhla hai, Rungnokni Thungnokhlani jagao playground o kaisa mass gathering wngkha. O mass gathering o chwng 1044 voters no chwng lamsokkha, because bibhinno leadership ni bisingtwi. Hwnkhe o jaga kisu some of, mane, somewhat controversy nukjakha chini borom gwnangjwk Radhamala Debbarma as well as chini oro Tripura Pradesh Janajati Morcha ni GS General Secretary Bipin Debbarma ni khuktwi chwng kotokla kok othoba statement nukha, that is chini uporo je allegation rimani. Allegation wngkha bwla, first allegation wngkha je chwng false joining nao. Abo second, first number. Second number wngkha bwla je chini bukhukjwk Radhamala Debbarma no chwng mane forcefully Tipra Motha o chwng bana romrio. So, i je duita point, abo belaino chini Tipra Motha party no, like, tamo khlaina, defame khaina bagwi je amtwi khlai je borok je conspiracy khlaimani, abono first of all as a Tipra Motha ni warriors, Bubagra ni warriors hisabe condemn khaio. Hwnkhe tabuk je borom gwnangjwk je Radhamala Debbarma bo je tabuk Tipra Motha o bono forcefully je bana romrikha hinwi je eba khe flag romrikha hinwi samani, abo completely fake hinwi saimano. Because naidi, thik ase, before je somoi bo Tipra Mothani othoba chini Bubagrani bisingo leadership khlaikha, khlaimani bisingtwi bono kaisa borom yapharkha. O borom wngkha bwla tamo kaisa sub zonal chairman hisabe bono kaisa thai rijakkha. Phiyaba saimanya abo bini bektigoto tamo tong, some months ni rokni bisingono bo bini post no hold khlai tonimanya. Hwnkhe tabuk er pore khe kwbangma allegation riwi bo Tipra Mothani nokhorwi thangkha, even thangma bo nukha. Hwnkhe aphuru bo chwng as a chini borok, as a chwng joto bukung bara bai bukung bara hinwi chwng bono asutuku chwng kuno importance riliya, je samani no chwng asutuku bono kok phirok liya, because chwng respect khlaio, Bubagra chwngno o respect jinista chwngno phwrwngo. Jodi khoroksa jodi kebo hinwi tongkha hwnkhe chwng abono hojom khlainani eba khe digest khlainani o bahai capacity rok chwngno phwrwngma tongo. Hwnkhe tabuk suddenly haino hai je chini uporo je allegation thepamani eba khe Bubagrani uporo tei eba khe chini je borom gwnang MDC Dhirendra Debbarma sir ni uporo je allegation thepamani abo completely chwng chajak liya hai se. Tamo hinbale naidi, bini bektigoto political individual rights tongo, jekono party khainani, abo kebono kebo uko forbid khaimaya eba khe kasui maya. Hwnkhe bini as per bini personal interest hisabe, personal bini choice hisabe bo tei kun party o thangkha, BJP bana romkha, thik ase. But BJP bana rommani pore chwng in jaga otro elaka o nukha je prai around two and half an years o bini BJP ni kuno soba rogo bono thangmani se nukya. Phiyaba tabuk day by day, joto chini election samo sokpaio, aswkno saimanya abo bongni bisingo bo bahai conspiracy tong. Tabuk chini party no defame khaina bagwi bo tamo khlaikha, ultimately o jaga Bubagrani je mass gathering o phaiwi bo chini, othocho Bubagrani je clothes je risa bono je rimani, Bubagrano je chum rimani, Bubagra khulogwi abo chumkha, abo hai khe accept khlaima rwkha. Hwnkhe even ang o jaga panda twiwi tongo aphuru. Hwnkhe bo sao je kisu kisu news media o chwng nukha je bono forcefully nokni sotonwi akonwi tubuwi bono joining khai rio hinwi. Hwnkhe ani thani kotokla proof tongo je somoi as a panda twiphang hisabe ang o jaga already news media rokno sayawino ang phot khe photo click rikha. Bo achukjak wngkha bwla bai Monihor tai Yong Dotis Tripura ni kwnwi kwcharo achukjak. Already ophuru Bubagra soche sokpai ako. Hwnkhe bono jodi Jodi no forcefully nokni sotonoi akonoi joining ri rio hwnkhe bo aswk somoi tamo khaiba? Bubagra so sokpaiya kho. Hwnkhe je jagao 144 jona no chwng joining nanani bibhinno leadership ni bisingtwi. Abo ani nogo khata tongo, ang miya abo live o phaiwi, Facebook live o phaiwi bo saka, even phunukna bo chaitokha. Hwnkhe ang le mone khlaio bektigoto babe, tamo hinnai bo o je 144 jonani credit nana bagwi. Swkang, 144. Thousand ta, 1044 jonani credit nana bagwi bo swkango phaio. Kintu bono to kebo ringya hai se. O jaga chwng to ghosona khlai tongo je, je joining nanai, jotono saka kasai phaidi. Hwnkhe bole bojaknai phaiba. Hwnkhe as a panda twiphang chwng to saimano je bobo joining rina phaikha na hwnna. Hwnkhe o jaga bas chwng ghosona khai rikha. Hwnkhe nwng jodi no nini rastro se alada, nini choice se alada, bubagra bai nwng malaina phaio hinwi sao. Hwnkhe bubagra bai malainani place to abo ya. Nini personal kuno jodi kok tongo hwnkha hwnkhe to nwng nuyungma o thangwi mano, Rajbari o thangwi mano. Iya khe ba nwng onno jaga phano ringwi nwng thangwi mankhamu. But obo hai mass gathering jaga o nwng bahai khe, nini rastro se alada, nini choice se alada. Nwng bahai khe in jaga phainani dare khaikha ba, eba khe sahos khaikha. So, in jaga chwng srai srai nukjakha, abo kaisa political conspiracy hinwi chwng nukjago hai se. So, this is completely condemnable, ebong omtwi je false allegation thepawi je Tipra Mothani fame no, othoba bubagrani je fame no, je defame khaimanano, othoba decrease khaimanano, abo kuno din expect khlaiglak chwng, abo kuno din possible bo wngya hai se. So, completely i jinista rokni hoite avoid tongna nangnai. As well as, nini borom gwnang Bipin Debbarma, the GS of Tipra, nini Jonojati Morcha ni. Bo tam saka, ekdom nimno maner uko khlaio hino, political khlaio hinwi sao. Nimno maner political rajniti khlaio hinwi sao. Nimno maner je political rajniti sabo khlai, ebong sabo sorojontro khlai tong, ebong sabo dagiwi tong. Even thik ase, tabo borom gwnang jwk Radhamalla Debbarma bini hoito bwkhabo tong khna je Tipra Motha o phainani. But just day after, tamo khlai bo tabuk thangwi akhoni norok bai ringjakmani pore bo amtwi sana nang. Er mane, in jaga proof wngo je norokni bo kaisa conspiracy tongo in jaga. Hwnkhe anyhow, chini je borom gwnang Dhirendra Debbarma sir ni je reputation no down khainani, as well as je bubagrani reputation no down khainani, as well as party ni je reputation no je down khlainani, o conspiracy sorasori chwng nukjago eba khe chwng sai mano. So, taibo tongo fact, abo chini fact rok chini kaka tongo. Kaka wngkha bla chini borom gwnang jwk Radhamalla Debbarmani mama kwlaio. Hwnkhe bini khuktwi bo norok khwnai nai di, bo tam saka ebong odini incident main jinista norok obono focus o tubudi. Tei kaisa ro lukurok tai tai miyani o patimungno twi belai kheno kok kasalai tongkha. A dino to kaisa bodolni wngwi kaisa songchajakmani abo program. Bo to khoroksa thwngrwng hapharo sinijagwi bo tongo. Kuno cultural program bo ya, sorkari program bo ya. Bahai khe bubagra bai phaiwi malainani bagwi stage sakao aro je luajini rok bahai khe permission rikha. Abo bo kok kasai tongkha. Hwnkhe norok abo bo silchaka borom gwnang MDC ni planning hinwi. Norok le abono bahai khe romwi maya wngkhana. This is what ang abono sai tongmani thaisingo je already bo panda o, o je jaga dignitaries achugo eba khe chini je otithi jara tongnai borok je achukmani already borok phaiwi o jaga achukjak ang nukjak, ang to stage saka o. Hwnkhe ang nukha matro no, ophuru no ang photo o capture khai nakha. Hwnkhe namani pore kintu in jaga bo bini je motobad othoba boni je uansukmung bo tamo tubui phaikha abo to chwng siya. Bwkha bisingni kok to chwng siya. But the moment jokhon chwng ghosona khaikha je jara uko rinan phaidi, chini party o phaidi eba khe joining nanani phaidi hinwi chwng je somoyo ghosona khaio, bono le sabo dagi ba o jagani tolani kebo to bono dagarwi bo hoya, sotonwi bo nahaya. Hwnkhe bono sabo dagi ba o jagani nini judi osono mot kwrwi hwnkha hwnkhe nwng bahai khe o stage saka o phaiwi nwng luku bwskango, even in front of bubagrani bwskango thangwi nwng bubagra je tabuk je hukumani, bono je borom rimani o je coat-no nwng accept khlaiwi nwng bubagra bai ekdom bubagra ki joy hinwi slogan ri. In je clip obo tongo, norok dorkar khlaikha hwnkhe tikhlai nai mano, kwbangma je video footage o tongo. Hwnkhe in jagano swrai swrai sai mano je abo bo bini hoito individual kuno ekta conspiracy tongkhana hinwi. Hwnkhe abo hai conspiracy rok riwi phano chini je Tipra Motha party no defame khai manglak hai se. Bo to abo bo khuk hinkha je ringjagwi no thangnani nangkha hinwi. Hwnkhe norokni a dini je luajimani bisingtwi norokni bodolni bisingtwi khoroksa phano bono le invite khlaijak abo hai rok da tong? Ehe, chwng completely khlaiya. Even je somoi chwng ghosona khlaio, announce khlaio joining ni bagwi, a somoi bo particular bini bumung nawi chwng ringya je borom gwnang jwk Radhamala Debbarma joining khaina phaidi stage saka kasadi hinwi amtwi kuno din chwng ghosona khaiya. Kintu the moment bo je somoyo in front o phaikha, a somoi ghosona khaikha je borom gwnang jwk Radhamala Debbarma bo Tipra Mothani je ideology no hamjagwi haino hai chwngbai phaikha hinwi aphuru se ghosona khaio hai se. A dino bo stage saka bubagra bai malainai hinwi je thangmano twiwi boni naharmung ba planning rok tamni bagwi abo hai rok khlaikha abo kisa sawi de mano? Abono iko, abono sakha ble, mane abo ekta hoito conspiracy, kintu jeta niyom, panda twiphang tongo stage saka o, jodi no bubagra bai malaina hwnkha hwnkhe panda twiphang no sanani tongmani, she supposed to tell something, but bo sayawi kebono se saliya, o jaga direct se phaiwi akhonwi bo direct bubagra bai in front o thangwi malaio. Hwnkhe in jaga chwng tamo romnai ba? Either in jaga chwng kaisa romwi mano, duita jinis chwng romwi mano. Ekta wngkha bwla bini hoito bektigoto motamot tongo je Tipra Motha o phainani, ar ekta wngkha bwla kuno conspiracy tongo, deep root o hai se. Hwnkhe jodi no bektigoto motamot tongwi jodi bo phaio hwnkhe, kintu aboni pore just after day obo hai khlai je bo je tabuk je press meet khaimani, hoito kuno bono kebo pressurize khaikha, abo chwng assume khaimano hai se.